Dod yn brentis. Felly, rwyt ti wedi penderfynu rhoi cynnig ar brentisiaeth. Mae prentisiaethau di-ri ar gael yng Nghymru, mewn pob math o sectorau gan gynnwys busnes, gweinyddiaeth a tygau, peirianneg ac adeiladu, iechyd, lletygarwch a hamdden. Dod o hyd i'r brentisiaeth I ti. Dyma chydig o gamau hawdd I ti weld pa gyfleoedd sydd ar gael yn dy ardal di. Chwilio drwy'r gwasanaeth paru prentisiaethau. Dod o hyd I gyflogwyr sy'n cynnig prentisiaethau a chysylltu'n uniongyrchol â nhw. Defnyddio gwefannau swyddi ar-lein. Holi dy gysylltiadau, ffrindiau, teulu, cyflogwyr, coleg neu'r ysgol. Beth nesaf? Gwnaed y waith ymchwil ar y disgrifiad a manyleb y swydd, y cwmni rwyt ti'n gwneud cais iddo, a'r broses ymgeisio. Diweddara dy CV a pharatoi dy lythyr eglurhaol, a gallu di hyd yn oed ymarfer cynnal cyfweliad gyda dy ffrindiau neu deulu.